love on the lips. Oh my god. He's handsome! You guys are so fucking handsome, it's not even funny! Oh my god! Wait. Stop! Oh, that looks kind of real. Hello. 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 Hey, Toby. Hi, mask. I'm dead! This, my friends, are Gotland. Is Gotland. Same thing. Basically, it consists of shitty cliffs. You might own your hair back. I'll do it on the top. Perfect. Var inte så att jag kan förklara vad som kommer hända. Ja. Mm. Ah, vad det blåser! Bara åk ner på knä. Toilet paper always works. Jag är färdig med att inte insätta. Okej, först.